guguak. Alek turun mandi di nagari jawi-jawi guguak. Alek turun mandi di nagari jawi-jawi guguak merupakan adat dan tradisi masyarakat nagari jawi-jawi guguak. Upacara turun mandi ini biasanya dilaksanakan di batang aia atau pincuran kaum, yang diiringi bersama-sama oleh pangka alek dan induak bako, serta anak pisang dan orang kampuang. Pi ayam dan lain-lain sampai mambawa aia bungo dan kaco putiah. Ya, mari kita beri tepuk tangan yang meriah. Kok baralek anak daro dijapuik dek induak bako. Itu adaik dari zaman nenek moyang sajak dahulunyo. Kini nagari Koto Gaek Guguak mambaokan alek mambakoan anak daro. Baralek mambantai jawi, adapun nan dibaokan dek induak bako adalah uncang, uncang barisikan siriah salangkoknyo. Jogok babungo, jogok pitih. Pak Bupati lah menunggu. Pak lah menunggu lah. Pak. Hai. Pak. Beko lah nak difilm di bawah. Ni buek li capek ni, jalan buek li, Mak. Kalau ka jadi juri, jan bangga, kicok setiap surang. Ya, Nagari Paninggahan. Dari Nagari Salayo Gadang, ya. Selamat datang, Bu. Ya, ini dari Nagari Sungai Nasi, kecamatan, ya. Oh, dari Nagari Koto Baru Tambak Paninggahan. Tunjuk sini. Ya, selamat datang, Bu. Ya, ya. Tolong isi depan. Ya, dari Nagari Tikalah. Tikalah. Dah dapat sih. Dalam rangka hari ulang tahun Kabupaten Solok yang ke-109. Selamat datang, guru-guru kami dari Nagari Tanjung Akai. Pak Bos jadi kamerawan. Pak Bos. Ya. Mantap. Mantap. Selamat datang. Atau pindahkan sini lagi.